gagal raya. Tiga, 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 tiga. Pun yadnyané. Nah. Oké, oké. Pengayah jak liu, ketungkat misi bél. Wayan, Wayan, Wayan kengayah. Wayan kengayah. Duh, ada karya. Oh, ada karya, jadi dini di kedéwék, karya gedé, manca urip krama, Wayan kengayah. Kita kan tugas do, Man. Do ngayah. Kondén, karuan. Jadi kondén karuan, apa bapak ke panitia? Bang, surat. Oh, surat, Wayan, Bang. Oh, ini bikin surat, ini Mang Wayan suratnya. Uli puri. Oh, uli puri. Tapi rumahnya di sisi. Ada puri rumah di sisi. Dia nak sampai pura ada puri. Oke. Di samping pura ada puri. Bukan puri. Oh, né puri, né puri, né puri, né puri. Cang puri. Hah? Né puri. Aduh, né puri, né. Né nak wayah puri. Sik. Cang puri. Sik. Oh, né puri. Né puri. Né puri. Oh, tapi puri kan ada pura. Ada né puri. Di samping puri ada pura. Coba puri. Hah? Puri samping puri itu ada pura. Maksud ya, né, ada yang maksud ada surat, gitu. Oh, ada surat. Uli di Picirik. Apa? Di Picirik. Mendéga. Oh, Wayan mendéga nih. Ada. Tuh, nih orang lain. Ada. Bangga orang kawan nih. Pada kita cewek dia penting mendéga. Oh. Sorong mendéga ada di sini. Oh, sorong mendéga ada. Nelayan ada. Nelayan ada. Dia musuh mendéga. Kemudian mendéga ngelah musuh. Ya, di bumi harus ada musuh. Sing ada untuk itu, mendéga sing ngelah musuh. Ada. Apa musuhnya? Ya, mendéga sing ngelah musuh, musuhné gedeg raga itu sempurna. Iya, ya ada unduk. Yén musuh gedeg raga itu sempurna. Iya, nak musuh itu sempurna. Kemudian musuh sempurna dengan lengah. Jangan takon nang Wayan. Ada tukang aduk. Ah, tukang aduk. Lu ngapa sih ngaduk-aduk? Oh. Tukang aduk. Ah, tukang aduk. Nang Wayan lah mémé. Ah, lah mémé. Jangan aneh. Benar. Yén maduk kan dadi nang Wayan. Tiga apa sih dia? Tahu sih. Iya. Jadi ada perang jago di sini kan dua di di Bali. Kemudian perang ada, yadnya luung di Bali. Yadnya luung di Bali, di luar negeri ada perang. Pendéga lah musuh, musuhnya tawang. Apa musuhnya? Tukang layang. Udah mau ngawat sih deh. Iya, tukang layang. Iya, pendéga lah musuh tukang layang ya. Tukang layang kan angin barat, angin barat pendéga. Nah, Bang Idang menék layang angin barat. Iya, angin barat pendéga, sing idang, Pak. Oh. Ini raga namanya, yo, luung semuyung sembahyang takut. Oh, benar. Penonton pun 6.000. 6.000? 5.000 sing ada untuk. Nah, semua lesu, nah, di Bali tekannya ada proyek-proyek luar negeri. Ada nama-nama luar negeri itu nang di Bali tekannya. Iya dong. Iya, jadi ada di TV teko, nang wayah di sini perang apa tuh? Ah, Rusia ya, kene Rusia ya, aku Ukraina. Nah, uli Bali juga itu. Iya dong, no. Rusia itu nak di Bali madan rahasia. Rahasia di Bali apa kamu dari Rusia. Ané ajak perang to Ukraina. Ukraina. Itu dari Ukraina. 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 Sepak bola, eh. Sepak bola. Ya, jadi kan ada karya sibuk nih. Ah, benar, sibuk pekerjaan. Urung gaé. Megaé temu, megaé temu panitia sing oyong. Nak sibuk sing yo ngurung gaé. Ngurung gaé nih, megaé panitia kéné ngaé, kéné ngaé penyor kan ngurung gaé. Apa keluar dari madan ngurung gaé. Yén kéto, tekan gambar kan sing ada ngerokok. Nang wayah ngerokok. Ngerokok, ngebul-ngebul, supaya langsung bongkon. Nah, uli Bali apa ngomong ada ngerokok. Adan negara Maroko, adan sih jo Maroko. Makané Bali, BALI. Ah, Bali, BALI. Bagus, Agung, Luhur, Indah. Oh. Oh, Abang liu di sini. Oh. Ngajang mara di pada ke Bali mesti, Mak. Bali tu? B. B babi. B babi, B babi. A. A. Ayam. Ayam. R. R. Tawar. Tawar. I. I. Ikan. Asal ilang huruf B itu besik salah satu Bali, uwuh di Bali. Iya. Yén ilang huruf B, Bali itu kéngkén? Nu Ali. Hah? Ampura membuka kesalahan Ali. Ali. Ali Imron, Ali Imron apa? Oh, Ali ini. Ali. Oh. Bali yang ini lah. Ah, ini lah. Bal. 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 Bal itu kasus bal. Di Indonesia pang sing selesai, kalau bal oper sana, oper sini. Kan sepak bola Indonesia juara dunia. Lain. Itu dia. Yo, sini nggak order. Baru Indonesia. Ini yang bilang ya, ya. Itu sepak bola Indonesia kan juara. Ada di play. Udah ada di play. Iya, di sini di Gianyar apa adanya Persegi. Persegi. Dia juara dunia. Persegi itu Persegi, Perseden, dia juara. Karena misi per. Berapa ini tengok, 1 per 2 tengok, 5 per 10 tengok. Mau apa? Dia sepak bola Indonesia tengok, tengok. Tengok sepak bola, tengok tinju. Asal kalah mau jago orang. Dia rumah dia itu di tepi kering, di kerobokan aja kan, buat tangan aja kan, ya kan. Ya, dia itu di rumah dia kan, masuk PSB di kerobokan ada madan Persakalo. Wah, Persakalo. Persakalo, Persatuan Sepak Bola Kalah Lonto. Kacau. Ya, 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 luar negeri ada, ada. Ada. Barcelona ada. Per Barcelona ada. Per MU ada. Yang katik itu karena di luar negeri, juara, katiknya lu. Katiknya apa bedanya ya di Indonesia? Indonesia. Yang di luar negeri 4-4-2-1. 4-4-2-1. Empat nyerang. Empat nyerang. Empat bertahan. Benar. Dua back. Satu kiper. Indonesia, satu 10, satu kiper, 10 nyerang, nyerang wasit. Asal kalah wasit cecak. Kan. Kan. Sing ada satu 10. Makanya raga ngajak di Bali berdesa apa dane, berdego tuh. Berdego tuh. Aku ajak-ajak ini sing ngenal orang sasih. Kemudian ajak-ajak ngenal sasih. Buah-buahan sing ngenal sasih. Dia sing ngenal sasih itu apa? Nyo. Nyo. Biu. Biu. Tebu. Tebu. Nah, jadi ya, mau merakan soda, dia ada buah alat. Buah alat. Ada buah alat, buah abian, buah rumah, buah gunung, buah bekas. Buah bekas. Mulai-mulai. Oh, ya, keren tuh. Buah abian lén. Hah? Buah bukan lén, buah rumah lén, buah rumah lén. Buah, cek kan, kata dia, ya, dia lén, lén itu. Iya, iya, cara saya kan lén. Tiba-tiba aku nak ngon prani. Apa buah prani? Tebu. Tebu. Buah emas tuh. Oh. Ayo. Apa kayak ada liu belum gitu? Iya, gitu. Oh. Kita panggilan berjalan ya, ya, ya. Oh, dosa ketugasan. Tugas-tugas yang jalan, ya. Ayo jalan gini. Mabanding to ki, mabanding, mabanding. Ngaba pemelonco to ki mabanding. Hei, woi. Dini ki, dini ki. Hei. Nih, nih, urut kau lihat. Woi. Aja anak tua. kayaknya. Ih, ada kamar. Apa? Iya, kamar. Bangun nang sekolah ada kamar. Apa kali? Wéh. Ih. Kena wong nak eling tuni. Iyang boleh tuni, raos ki, ki, mai lakon ki, ngayah ki, pakai ruang tuni, siapa boleh tuni? Ah, eling tuni. Kok ada kemangan ki? Hah? Ada kemangan ki? Oh, kecil. Oh, kopi. Hah? Kopi. Ada. Ada. Iya, ada. Hah? Iya, ada. Di warung ada. Kedule berarti depan. Ah, depan sang. Depan sang. Depan, depan sang. Adik kula kopi kedule kan. Adik. Nah, kemudian aku lagi kuda kursi. Ya, ini depan. Kedule ya, kawan ke warung. Oh, ini. Oh. Ya, aja. Ini apa? Kenapa tuh? Kakitan truna. Oke, truna. Oh, bayu katanya. Oh, oke, truna kayu ini. Bayu katanya. Benar. Ah. Apa kayu kencemang? Ah, segala pekerjaan diambil. Kencemang, ayo. Ah. Banjir kedelem, bulan di pempan atau yang pempan nih. Bulan di pempan. Tawang. Ah. Di lima tengepon. Lima tengepon nih. Matato. Matato. Nago tato. Oh, nago tato lima. Nago tato. Jadi di dua. Ada tengah mana, tengah mana? Nago tato, apa, tato, nago. Adi nago. Ah. Kulmah nago. Ah, ah. Jadi yang asik ya. Media ini diperkecil, bro. Iya. Ah, pidan kokoh jadi cenik. Pantauan gitu. Ah. Ini pidan gedé kan, sopir truk, antak tumut pulas. Yang ada sopir truk, yang gedé bahasa antak, antak pulas. Ya, jadi itu jangan antak sopir truk, lalu jangan bikin mampu. Otak. Ngejaran taluh, belah, kan, no? Taluh, tidak. Oh, dasar jabung kan, kereneng. Tugas itu, no. Aduh, aduh, no. Woi, nama kalah, kampung keras satu. Oh, arak, segala ada yang minum keras-keras. Nomor satu. Nomor satu. Oh, jak, cepok, oh, ya, jak, jak, jak. Kamuan, aduh, ke rumah sakit di Rembang. Ah. Di rumah sakit, Pak, dokter nih, yang kono vaksinnya tuh. Oh, oh. Dan ganti, anu, dana infusnya, ganti. Nah, ganti infus itu apa, apa? Arak, apa? Yang infus mengganti jarak. Ada, kan? Apa dana suster? Suster, ini, oh, siap, awak, awak. Ada suster punya kawan. Ganti infus, ya. Ganti apa, mau ganti? Arak, mau arak, tuh. Perintah, mau dia. Bukan, mau ganti itu. Karena siang. Itu, itu benar. Ah. Dan mengkelau, yang dalam. Ada sih, nasi jam apa kelam, bang, mengkelau, depan, mau suster, ini, ya. Duh. Ada yadnya, ada yadnya. Yadnya, jadi, yadnya gedé, yadnya. Apa benar yadnya? Oh, apa yadnya? Apa yadnya tuh? Musuh ki manusia, yadnya tuh. Yang yadnya musuh manusia, bikin ngaé, kan? Ya, ketawa, gitu. Hah? Kengkeng jalan belakang, yadnya, orang jalan. Oh. Yang tawang musuh, engkén cara merangi, ya, yadnya tuh. Kali dia goblok anjing. Oh, berarti. Ada si malu. Ada si malu itu apa? Ibunya tuh. Oh. Goblok anjing. Oh, ini nomor dua. Nomor dua lantas. Si goburon, ada soroh apa? Muluh, matanuh. Oh, kuburan masih anggo kanti, rikala raga mayadnya, kéwala gedé. Iya. Mataluh. Ada soroh apa? Muluh, matanuh. Ada nama tu, nama tu. Di Balo Dawa. Di Balo Dawa. Banyak. Banyak. Ada nomor empat, ada. Nomor empat tu. Sang Hyang, Sang Hyang Suara. Sang Hyang Suara, Suara tu. Suara pukul. Suara pukul, Bang, ada. Suara gong. Gong, Bang, ada. Suara kidung. Ah, kidung, pesakian, gong. Oh, suara apa, dana bajra. Oh, suara bajra. Ya, bajra di depan ada. Tu dia kira kau alih ke tadi penyanyi. Kemudian kau ganti ke penyanyi. Ida Sunyatnya tu, apa adané, ketupat, dadi ya kelapa. Kelapa, kepala, itu nomor tidur, di otak, tidur, otak di sini. Otak. Otak, kan kita otak. Anggon ngaé jelék. Oh, otak ada anggon ngaé apa tadi? Anggon ngaé apa tadi? Ah, ngaé jelék tadi. Ngaé jelék tadi. Di Sunyatnya begitu. Oh, iya, iya, iya. Uling diakah ngantang ka ising, ngantang ka musuh, ngantang ka tanyuk, néné mau permati dadi apa nih ya? Oh, itu lengkap nih, Sunyatnya. Gak maka, itu ngawin nih, raga harus lelek sih, Sunyatnya. Ide kanti, gitu, ide kanti, gitu, Sunyatnya. Yén bébék, kan? Bébék, tuh. Kalau itu bébék, ya. Ya. Tuh, anggon prakanti. Anggon prakanti. Kemudian bébék siapa prakanti? Gila, bébék ada yang siap, ada yang madan bawa buron suci di tatkala jago karena ya. Oh, panjang, itu bakal ngayah. Nah, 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 tidak ada apa. Orang masih jaga. Apa ada uang lagi? Ada hari purna puja. Lenga, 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 lenga. Nugraha. Mengejar tadi ratu karya panjang-panjang. Oleh ditua, panjang, makejang gumanti ngaturang ayah.